Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau hnub no nej tseem tig rov qab los koom mloog kuv tham ib txog sab sij huam no thiab. Txoj no mas kuj yog tshwm sim rau peb ib tug dab laug xwb, ces nws kuj muab tham rau kuv ces kuv yuav muab los tham rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom mloog tau mloog. Tus dab laug no lub npe hu ua Daus no, xeem Hmoob Yaj, nyob lub zos Phav Dees, Moos Moj. Nej soj qab mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zoo li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus dab laug no kuj xeem ntawv nyob rau mos 7 tag ces nws kuj tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau Nyab Laj teb lawm yom. Ces thaum lub sij hawm nws tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau nrad ces nws kuj tau saib xov tooj los yog saib Face ntawd yom, ces nws kuj pom ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos Kham Vias no. Tus hluas nkauj no lub npe hu ua Paj Kub, xeem Hmoob Thoj. Ces tus dab laug no kuj tau sau ntawv rau tus hluas nkauj ntawd. Nkawd kuj tau sib sau ntawv sib tham ua nkauj ua nraug no los mas yom. Ces nkawd tau tham, nkawd tau sib tham ib ntus. Ces thaum tus dab laug ntawd xeem ntawv tag, tus dab laug thiaj tau hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias thaum tus dab laug xeem ntawv tag no ces tus dab laug yuav los mus saib tus hluas nkauj ntawd no. Ces thaum tus dab laug no xeem ntawv tag no ces tus dab laug no thiaj tau rov qab los pem zos. Ces thaum los txog pem zos no ces niam txiv tseem muaj hauj lwm thiab no ces thiaj li hais tias, hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias li ib ob hmo no nws mam li tuaj mus saib tus hluas nkauj ntawd kom tus hluas nkauj ntawd ua siab ntev tos nws no na. Tab sis thaum tus hluas nkauj thiab tus dab laug no mas nws tau tham hauv xov tooj xwb, tso pom koob ua ke xwb. Tus dab laug yeej tsis tau pom tus hluas nkauj ntawd lub cev li no, tsuas pom hauv xov tooj, hauv lub cev hauv xov tooj xwb, twb tsis tau pom lawv lub tsev los yog lawv tej chaw nyob li no na. Ces tseem paub hais tias lub zos nyob tod tab sis tsis tau pom lawv lub tsev li no mas yom. Ces tus dab laug ntawd kuj tau hais li ntawd rau tus hluas nkauj no ces tus dab laug thiaj li, ces tus dab laug ntawd thiaj tau mus nrog niam txiv ua teb ib ob hnub ntawd ces tus dab laug ntawd kuj tau hais tias yuav mus saib tus hluas nkauj tod li ib ob hmo mam li los no na. Ces niam thiab txiv kuj hais tias pais los ua zoo saib xwb. Tab sis tau ob hnub ntawd ces tus dab laug no yeej hu xov tooj tsis laib rau tus hluas nkauj ntawd li no. Xyov ua cas nws hu twb tab sis tsis muaj neeg txais li lawm. Ces nws thiaj li tau hais tias pais mam li pais nrhiav lawv lub tsev xwb no na. Ces tus dab laug no thiaj tau tuaj pais lawm. Ces tus dab laug no twb tsis paub hais tias tus hluas nkauj tod tau tuag lawm no na yom. Vim rau qhov ob hnub ntawd xwb ces tus hluas nkauj ntawd twb tau tuag no, ces tus dab laug yeej hu tsis laib xov tooj rau li no na. Ces thaum mus txog tod, ces thaum tus dab laug no tuaj txog tom lawv lub zos no na, ces ua cas hu xov tooj los yeej tsis txais li. Ces tus dab laug tseem xav hais tias tej zaum nws dag xwb no mam li mus nug cov Hmoob nyob tod tej zaum yeej tsum paub xwb no na. Ces thaum ua cas tus dab laug ntawd tuaj txog rau lub zos Kham Vias tod ces txawm hnov muaj ib lub tsev Hmoob no los mas yom, hnov qeej thiab hnov nruas nrov nrov tas zog ces yog kuj tsis tau xav li cas thiab tej zaum tus dab laug no kuj xav hais tias tej zaum yog Hmoob xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tseem muaj ib tug niam tais laus tab tom los pem lub tsev tuag los no, ces tus dab laug ntawd thiaj tau nug tus niam tais ntawd hais tias, Nyob zoo niam tais, koj puas paub Paj Kub Thoj lawv lub tsev? No ces tus niam tais ntawd thiaj li tau nug tus dab laug ntawd hais tias, Koj yog leej twg cas koj ho nug Paj Kub? No ces tus dab laug kuj tau teb tus niam tais ntawd hais tias, Kuv yog nws ib tug phooj ywg xwb os, kuv xav tuaj saib lawv xwb. No ces tus niam tais ntawd kuj tau hais qhia hais tias, Koj tsis paub los? Tus koj hais ntawm koj ces twb tuag lawm, lawv tab tom muab ua dab ua qhua. Es thiaj li lawv tab tom muab ua dab ua qhua, koj tsis hnov nruas thiab qeej nrov nrov pem los? Kuv nyuam qhuav mus pem lawv los xwb. No ces thaum tus dab laug tau hnov tus niam tais hais kiag li ntawd ces nws poob siab nthav no na. Nws tias xyov puas muaj tiag, nyuam qhuav tau ob hnub no xwb cas nws txawm sim tuag. No ces nws kuj tsis nug tus niam tais ntawd ntxiv lawm, ces tus niam tais ntawd kuj los mus tsev lawm thiab. Ces tus dab laug no kuj tsis tau los mus tsev thiab no yom. Ces tus dab laug no kuj tsis hais tias paub li ntawd khiav los mus tsev thiab no ho. Nws txawm hais tias mus saib no los mas yom, yuav los mus saib tus hluas nkauj tuag ntawd no na. Los mus saib tus hluas nkauj tuag ntawd tag nws mam li los mus tsev no yom. Ces nws kuj tau los mus saib tus hluas nkauj tuag ntawd tag ces nws mam li rov qab los mus tsev no. Tab sis thaum lub sij hawm nws mus saib tus hluas nkauj ntawd tag no ces twb yog thaj tsam li 5 moos twb yuav txog 6 moos no na. Tej thaum lub hnub luv no ces twb tsaus ntuj zuag lawm no ces nws mam li los mus tsev no na. Ces thaum nws los mus tsev no na, ces thaum nws saib tus hluas nkauj ntawd tag ces nws yuav los sawv kev los mus tsev no los mas, ces kuj tsis hais tias ua tas paub ntawd los mus tsev kiag ho txawm los nyob ntawd, twb paub hais tias zoo li ntawd thiab nws kuj tsis pw thiab no, nws kuj tias yuav los mus tsev thiab no, tus dab laug no na. Ces tus dab laug no thiaj li tau los mus tsev no na. Ces ua cas tus dab laug no los los txog tom ib nrab ke ces nws pheej saib saib iav, nws pheej xav xav yom. Nws pheej xav xav, nws mam li ntshai no na. Nws mam li ntshai hais tias twb tsaus ntuj lawm cas tsis ho tsis pw thiab, ces ho los mus tsev thiab no na. Ces nws pheej ke los ke xav ces nws thiaj li ntshai no los yom. Ces ua cas nws pheej laim laim muag ntsia ntawm daim iav no na, ces tom qab cas ho muaj li muaj dab tsi na yom, muaj dab tsi pheej dawb lias dawb lias no na, ces tus dab laug no thiaj li tau tig ntsej muag rov qab los mus saib tom qab, cas ho tsis muaj dab tsi li. Ces thaum zoo li no no ces tus dab laug no ces pob qav kaws tej ces plaub hau tej ces xob vog xwb no, nws thiaj li poob siab nthav ces nws thiaj li tau khiav tsheb ceev zog ntawd ntxiv no na yom. Ces ua cas thaum los los txog rau ib lub roob ces tseem nce toj no los mas yom. Lub roob no mas nws kuj khiav lej ib lej ob thiaj li nto xwb no na. Ces thaum tus dab laug no los txog rau ntawd no ces nws tseem nqis lej tsheb no yom, ces nws thiaj li tau khiav lej ib lej ob xwb ces ua cas thaum ntawd ces nws pheej xav cawv qhov ntawd xwb ces nws ua laim muag pom xwb los yog tus hluas nkauj ntawd yeej caum nws qab thiab. Ces nws thiaj li tau saib na has ua cas, saib tom qab na has ua cas pheej pom ib tug dawb lias dawb lias caum nws no yom, ces nws thiaj li ntshai ces nws thiaj li tau tso tsheb khiav ceev ceev tas zog los mus lawm. Tab sis twb los mus txog rau ib lub hav, nws twb zoo li nws lub siab twb tsis nco qab ntshai lawm na yom. Ces txawm los mus txog rau ib lub hav ntawd, lawv muab lub hav ntawd hu ua Hav Txias no. Ces ua cas nws tseem maj mam los ces nws tseem los phoj phoj lus cav no no mas yom, nws tseem maj mam los khiav tsheb ceev dhau ces cav kub kub tas zog ces nws pheej maj mam los nws pheej phoj phoj lus cav no ces ua cas nyob ntawm ib sab qaum kev ntawd ces txawm muaj ib lub pob zeb no no yom. Ces ua cas nws pheej ntsia, pheej tib laim muag tib laim muag ntsia lub pob zeb ntawd, ces ua cas pheej muaj ib tug hluas nkauj no mas yom, pheej muaj ib tug neeg pheej sawv nyob saum lub pob zeb saud no los mas yom, hnav zam tshiab tshiab tas zog no na. Hnav zam tshiab tshiab ces thaum nws pom zoo li ntawd ces nws ces twb tsis nco qab ntsia kev ntsia tsheb tias yog nws khiav lej dab tsi na yom, nws tsuas yog nws leej kawg nkaus tsheb no xwb na. Ces nws thiaj khiav tsheb ceev ceev xwb no na, ces ua cas nws mloog ces pheej hnov zoo li lub suab tus hluas nkauj ntawd hu nws no, hu hu nws lub npe no na. Thaum ntawd mas twb tsaus ntuj lawm na, thaj tsam li 9 moos twb yuav txog 10 moos ntawd no na, tsaus tsaus ntuj ntawd ntag. Ces ua cas nws caij lus cav los txog thaj tsam ntawd ces pheej pom li ntawd na, ces nws pheej khiav tsheb los mus, ces yeej tsis paub li hais tias yog qhov ntawd yog nws tus hluas nkauj los ua dab los hem nws los yog ua cas no na. Tab sis thaum ua nkauj ua nraug nkawd yeej sib tham zoo zoo xwb, yeej tsis tau muaj txoj kev chim rau tus hluas nkauj ntawd los yog tus hluas nkauj ntawd yeej tsis tau muaj kev chim rau tus dab laug ntawd li no. Ces ua cas tus dab laug ntawd los mus li ntawd xwb no ces ua cas nws pheej hu tus dab laug ntawd no na yom. Ces tus dab laug ntawd ces yeej tsis ntsia tom qab li lawm, ntsia ntsoov kev leej lus cav ces yeej tsis paub tias yog tus lej dab tsi li, tsuas yog paub hais tias leej pom kawg xwb no ces ua li ntawd. Ces tus dab laug kuj caij lus cav khiav los mus ces kuj los mus txog rau lawv lub zos lawm no los mas, mam li los hu nws niam thiab nws txiv hais tias kom qhib qhov rooj nws los tsev no ces thaj tsam ntawd twb yog 12 moos lawm na, 11 moos ib tag hmo lawm. Ces nws niam thiaj hais rau tus dab laug ntawd hais tias, yog ua cas es koj yuav mus los lig tag npaum, koj twb tias koj yuav mus li ib ob hmos koj mam li los no ne, ua cas es nyuam qhuav mus ib pliag xwb tam sim rov qab los? No ces tus dab laug ntawd kuj tsis hais li cas thiab. Nws niam kuj tau qhib qhov rooj kom nws los mus tsev no los mas. Tawm hauv tsev ces ua cas nws niam ntsia nws na has ua cas nws ntsej muag tej tuag tag li. Ces nws niam kuj tau nug nws hais tias yog ua cas, cas koj ntsej muag ho zoo li koj? Yog muaj dab tsi na? Yog muaj dab tsi ua cas koj lub ntsej muag ho zoo li koj na? No ces tam sim ntawd xwb ces yawg twb quaj lawm no na. Yawg twb quaj ces yawg twb khawm yawg niam hais tias yawg ntshai dhau lawm no. Ces nws niam thiaj tau nug hais tias yog ua cas es nws ho yuav mus quaj li ntawd. Ces tus dab laug no kuj tau qhia tej xwm txheej uas nws tau ntsib ntawd hais tias yog thaum nws hu xov tooj es tus hluas nkauj ntawd twb tsis txais nws lawm, nws twb tsis paub tias tus hluas nkauj tod tuag no na. Ces nws piav qhia ntawd rau nws niam nws txiv no hais tias thaum nws mus txog tod ces nws twb tsis paub tias tus hluas nkauj ntawd tuag, ces nws tseem mus nug ib tug niam tais laus. Ces tus niam tais laus ntawd thiaj tau qhia rau nws, ces nws thiaj li mam paub hais tias tus hluas nkauj ntawd tuag no. Ces thaum ua cas nws los txog tom kev ces thiaj li pom tej yam txawv txawv ntawd, nws thiaj li ntshai, nws thiaj li zoo li nws tsis muaj zog li lawm xwb no na. Thaum nws txiv hnov li ntawd ces nws txiv mam li sawv los ces los tuav tej tes tej ces zoo li caum yaum tag ho txhav tag li, ntshai dhau ces ib ce ces txhav tag li no na. Ces tus dab laug niam dab laug txiv no kuj hais rau tus dab laug hais tias tsis txhob ntshai lawm, twb los txog niam txog txiv lawm ces txhob ntshai. Tag kis nws niam nws txiv mam li muab ib tug nyuj hu nws plig no ces thaum hais li no tas ces lawv kuj tau mus pw lawm, hais tias muaj dab tsi tag kis mam li tham no ces tus dab laug no kuj tau los mus pw lawm no los mas. Ces ua cas tus dab laug no los mus pw ces pw pw thaj tsam ntawd twb yog 1 moos tawm lawm no na, tus dab laug ntawd thiaj li los pw no na. Ces ua cas thaum twb yuav kaj ntug thaj tsam li 4 moos ntawd ces tus dab laug ntawd thiaj ua ib tug npau suav hais tias, tus hluas nkauj ntawd los hais tias, yog ua cas kuv twb nco koj thiab kuv twb xav pom koj thiab ua cas koj yuav mus ntshai kuv tas npaum li. Ua cas tus dab laug ntawd hnov dheev ces dab laug ntawd qw ib suab no los mas, tus dab laug ntawd thiaj qw ib suab, ua no ces nws niam nws txiv thiaj li hais tias, yog ua cas rau koj na? Ces tus dab laug ntawd thiaj li sawv tsees los mus tod no yom. Thiaj li los mus tom nws niam nws txiv tias ua cas es kuv twb pw ib hmos no twb tsis ua cas, cas tag kis no kuv tseem npau suav li ntawd thiab no ces dab laug txiv thiaj li hais rau tus dab laug hais tias, tsis txhob ntshai, txhob xav dab tsi ntau os, tej zaum koj xav ntau dhau koj thiaj npau suav li ntawd xwb no ces hnub ntawd ces tus dab laug txiv thiaj li tau mus hu kwv tij tej tuaj sib tham hais tias yuav ua ib thaj neeb kho tus dab laug no los mas yom, ces thiaj li tau muab ib tug nyuj los tis npe tshiab rau tus dab laug no na. Ces thiaj li tau muab ib tug nyuj kho tus dab laug, ces thiaj li muab tus dab laug ntawd lub npe tis tshiab no hu ua Dwas lawm no na. Ces thaum muab tis npe tshiab no tag ces kuj tsis paub hais tias tus hluas nkauj ntawd ua npau suav li ntawd rau yawg es yog los yawg xav ntau dhau es yawg cia li npau suav xwb los yog ua cas. Ces cas muab tis npe ntawd tag ces cia li ntsiag to lawm. Ces yawg kuj rov qab muaj ntsej muag luag, yawg thiaj li rov qab los mus kawm ntawv nyob rau Nyab Laj teb, ces kuj tau txais npe pab kaj rov qab los mus tsev lawm. Yog li zaj no kuv kuj muab los tham los xaus li no xwb thiab. Kuv vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tas lawm nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj. Yog li ntawd ua tsaug.